Dwi'n hynod o falch i gyhoeddi fod Cynulliad Cenedlaethol Cymru wedi cymeradwyo Bil Ombwdsmon Gwasanaethau Cyhoeddus Cymru ar yr 20 o Fawrth 2019. Mae gan yr Ombwdsmon rôl hollbwysig i'w chwarae ym mywyd cyhoeddus Cymru drwy sicrhau fod unrhyw aelod o'r cyhoedd sy'n teimlo bod nhw wedi cael eu trin yn anheg gan y sector gyhoeddus yn medru gwneud cwyn i'r Ombwdsmon a gwneud hynny yn y sicrwydd y bydd y cwyn hwnnw yn cael ei ddelio ag mewn modd teg ac annibynnol. Roedd y Pwyllgor Cyllid yn teimlo bod angen bil newydd i gryfhau rôl yr Ombwdsmon ac i sicrhau bod yr unigolion hynny sydd yn fwyaf agored i niwed a rheini yw'r rhain aml iawn sydd fwyaf dibynnol ar ein gwasanaethau cyhoeddus ni, bod nhw'n teimlo y gallen nhw gwneud cwyn a bod ganddyn nhw'r hyder wedyn bod hwnnw yn cael ei ddelio ag yn deg ac yn addas. I'm delighted that the legislation has been passed to enhance the powers of the Ombudsman in Wales. This is something that we've been looking at for a number of years, and in the last Assembly I chaired a committee that carried out an inquiry and we were pretty convinced that this legislation needed modernising. Dwi mor falch bod y Cynulliad Genedlaethol wedi cefnogi y pŵer yma mwyn roed ddeddf newydd i'n swyddfa fi. Dwi ddim amdan pŵer ar gyfer fi yn personol, ond mwyn sicrhau bod swyddfa fi gallu helpu pobl weithio mewn sefyllfeydd pregus iawn. A hefyd i ni gael defnyddio data mwyn gweld lle mae patrymau o wasanaethau cyhoeddus gwael. Ar ran y Pwyllgor Cyllid, mi hoffwn i ddiolch i bawb sydd wedi chwarae rhan yn yr amrywiol ymgynghoriadau wrth greu y bil yma. Mae cyfraniad chi wedi bod yn hynod o werthfawr wrth sicrhau y ddeddfwriaeth yma a fydd wrth gwrs yn helpu gobeithio i wella bywydau pobl yng Nghymru.